Hello, ani khajani mare kiching song. Puilano lamsogo Mithun Debbarma YouTube channel no subscribe, comment, share khainani ta pokdi jotono tei swkang video nukna bagwi. Hello guys, bahai tongkha kaya kaham tongmani hai da. Tini ni video hwnkhe ang norokno ang private job khaimani norokno share khainai. O video ni bisingtwi norok nugwi mannai ang bo jaga samung khai, tam tam samung khai, he bedal rok. Hwnkhe tini ni video no norok soyasa nai tongdi. Skip ta khaidi, hwnkhe norok buji manglak, aboni bagwi ang norokno koio. Hwnkhe norok tini ni video no nai tongdi. Omo hwnkhe reception, reception no ang tabuk phunuknai kaham khe. Hwnkhe obono reception, hwnkhe norok nai tongdi, ang tabuk room phasing thanai. Omo hwnkhe AC room, norok nai man, nugwi mankha na obo AC room. Tei o jaga kwbangma facility tongo, twi kutung phaio, twi kwchang phaio, twi rogo free mano, tei towel tongo, tei twi rok tongo. Belai kheno fresh room, belai kheno room kaham. Hwnkhe tabuk chwng bed ni phasing khwlainai, hwnkhe tabuk chwng non AC room no ang tabuk phunuknai, omo wngkha non AC room. Non AC room bo haino hai, kintu mane room egwi no, egwi phano mane abo AC kwrwi ta oro kha hai ba. Hwnkhe aboni bagwi norok no ang phunugwi tongo tini no video no. Hwnkhe norok nai tongwi kwtal khe subscribe, comment khainani ta pokdi, jotono khe video swkang nukna bagwi. Hwnkhe tini ni video no haino hai chwng nailai phirnai. Tabuk norokno ang phunuknai toilet room, abo hwnkhe toilet, norok nugwi mankha eko toilet, omo hai fresh condition no tongo, belai kheno kaham, hwnkhe norok bo phaina khe phai mano o jaga o. Tini ni video no nai tongwi norok paisa, omo hwnkhe ayang saka o thangmani. Obo hwnkhe teisa ang haino haino ang reception kaham khe phunuknani bagwi teisa video khaiphiukha. Tei norok nai tongdi tini. Naithokjak ang khe comment, share khainani ta pokdi, jotono teisa video nukna bagwi. Tei paithak jora video nai tongma bagwi jotono no hambai. Norok omo hai khe ano support khai tongdi. Tini ni video aswk jora nangsinai, jotono no hambai.